Família boot Fundasaun Cristal hamutuk ho Grupu Arautos do Evangelho iha sidade Dili hala'o peregrinasaun ba Na'in Feto Virjen Peregrina Fatubesi, munisípiu Ermera. Viajen peregrinasaun husi Dili hafoin to'o iha Fatubesi, peregrinu sira ne'ebé kompostu husi família boot Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, no Grupu Apostoladu Oratório Imaculado Coração de Maria Arautos do Evangelho iha sidade Dili, la'o ain de'it kuaze oras 2 nia laran ho prosisaun orasaun, to'o fatin sagradu Santuáriu Nossa Senhora Virgem Peregrina Fatubesi iha munisípiu Ermera. Hafoin to'o iha fatin destinasaun, Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, Agostinho dos Santos Gonçalves hatete, objetivu husi atividade vida espirituál ne'e atu sarani sira bele husik buat hotu no renova moris, nune'e bele simu grasa foun moris nian husi Maromak iha tinan jubileu ne'e. Hala'o peregrinasaun mai Fatubesi, tanba ita haree katak agora tinan jubileu, tinan santu, tinan grasa nian, ne'ebé hanesan tinan esperansa nian, ne'e mak hanesan Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, hamutuk ho Arautos do Evangelho, halo peregrinasaun ida-ne'e. Atu oin mai, tun iha dalan halo prosisaun, ne'e? Tanba ita iha tinan jubileu ne'e, oinsá ita husik buat hotu, ita mai para atu hanesan renova ita-nia fiar, ita-nia domin ba Aman Maromak liuhusi Na'in Feto, ne'ebé ita mós reza Rozáriu Esperansa, Rozáriu Esperansa, orasaun ne'e katak ita hamoris, haburas ita-nia fiar, ita halo ita-nia relasaun ho Maromak, atu nune'e liuhusi Na'in Feto ita bele hetan pás, hetan domin, hetan grasa, i ita bele hanesan hamoris fali ne'e, hanesan halo ita-nia vida foun fali ne'e. Uluk pasadu nian ita husik, pasadu ne'e ita hanoin mak mundu nian, buat ida be hanesan rikusoin mundu nian, maibé iha tinan jubileu, ita mai para atu renova, bele moris tuir ita-nia fiar, maibé iha domin. Ita hanesan tuir fali mizerikórdia Kristu nian, ne'ebé Kristu hadomi ita, hanoin ita, ho fuan, ho domin até mate iha krús, ne'e. Ne'ebé para ita mós katak ita-nia moris ne'e la'ós ba ita de'it, maibé ita mós bele haree ita-nia maluk, ita-nia sorin-sorin, ita bele hamoris hamutuk iha domin, amor, pás, ne'e, ida-ne'e mak importante. Peregrinu sira deskansa tiha oras balun, no iha oras tuku 6 lorokraik, hodi konsentra hamutuk iha Santuáriu Nossa Senhora Virgem Peregrina Fatubesi, halo orasaun jerál, no tuir kedas xefe komisaun fó sai oráriu ba peregrinu sira kada bairru, atu halo orasaun ketak-ketak, tuir bairru ida-idak nian husi Dili, iha ne'ebá peregrinu sira reza, hahú husi tuku 9 kalan to'o madrugada, hodi hein kontinuasaun ba iha misa Eukaristia iha domingu fin semana ne'e.